Barokah. Benar, cocok dengan ilmu. Pang sing bocor, bapa uling Buleleng, ayo. Uling Buleleng. Pakai motor, masuk angin. Apa lu memang ni, kalau yang ngayah, gedé bayu. Aku nemu lagi gedé, gedé bayu. Oh. Ada apa sih, apa itu? Oh, iya, iya. Ya, gimana? Kéwala bapa sing bani. Sing bani bapa ya ngajak anak buahné, ya, sabar sepatu, ya, sapa. Wah, ini. Rumasa wangi sing Ada kuluk bungin, itu baik. Berarti aku kuluk. Wah. Kalau mau kuluk-kuluk ada kapus, apa kapus itu? Wah. Oh, bikin yang apa tadi? Apa ni kalau baru parkir motor kuncinya apa, anu? Wah. Kunci motornya apa, anu? Oh, wayang nganeng. Tahu nganeng. Lele nganeng mai. Kunci motornya. Wah, ya, aduh. Ora piaksa mau kerja, baru banyak-banyak. Kayak gini tuh. Wong mémé pas ngaé kenyel. Bapak mang dia, dia ngenyai loh. Iya lah, kan. Wih, boleh meleleh lebih jiwa benyah-benyah kan, tapi gua lawah di jiwa benyah-benyah. Kan pasti di gua lawah. Oh. Woi, gua medak. Uling bypass Ida Bagus Mantra apa medak? Uling bypass. Woi. Liu jalan. Hah? Liu jalan, liu di jalan. Oh, salah di jalannya ini motor. Gandeng baru. Oh. Di atas kan tuh dia. Ada. Kunci motornya. Hah? Kunci motornya. Sing ada apa kunci nak lingsir? Di atas ke jalan, rengkang, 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 paling. Oh, gitu. Banget berangkat. Mai, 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 mai. Bayangan linggah di situ, linggah di atas tuh. Aduh. Ini kalau surudan, Kak. Aduh, ngejok-ngejok gitu, ini aku di naon pulang arang nang betul. Wis sangkala samuran, bawa ke kepeng tua, tunian, apa, dia apa semua. Mani-mani, pasti mas samuran, dia berkaki empat, kan? Kaki empat. Oh. Sapi kan itu? Kursi, meja gitu. Kak, ada, Kak. Eh, Pak Cening. Iya. Oh, jak nyen mai. Ni titiang pada ten mriki. Iya. Titiang sampun nyangga. Bapa ada kami itu. Ada sami titiang. Bapa ada kami itu. Iya. Iya, siapa ada kami udah keluar rumah. Titiang sampun nyangga. Titiang parekan. Parekan oleh dia ni. Tiang. Hah? Inggih, niki sampun ngayah ring tiang Ida Betara. Oh, bukan mau bapak. Ketiganya ngaturang sembah pangupakti. Inggih. Ring ajeng guru swadhyaya Sang Hyang Widhi Wasa. Ana ning madan guru Widhi kelawaning guru sekala. Napi nika? Guru Widhi, guru pengajian, guru sekala ni suku Sang Hyang Widhi Wasa. Nggih. Rikalaning guru ada tetelu, guru daksina, guru kula, kelawaning guru eka laya. Guru daksina nika napi nika? Ning mayah guru. Nggih. Niki ning madan sesala ring guru. Nggih, betul. Ane madan guru kula. Guru kula ada. Ring bisa ragu lantas ngaturang sekali. Nggih. Ngaturang ning madan sekalian. Nggih. Patut tulungan bebersih. Bebersih gedong, bebersih motor, bebersih mobil. Itu madan guru kula. Ane madan guru Ekalawya. Ah, bersih bukan Ekalawya. Ekalawya, guru malih. Yén panceneng lah ane panceneng ikolaan itu akan bisa deh. Kemalih panceneng tu madan guru Ekalawya, kemalih langsung. Alias otodidak. Mapan rikalaning ngraga mayadnya, né suba madan manusa yadnya yang sesungguhnya. Tusing lantas ia masanggih dongeng, sing lantas malarapan madan manusa yadnya. Nggih. Maka tulung. Cara dene ring wewidangan Goa Lawah Puri nggih. Para panjak-panjake pada matetulung matimang wirasa to madan manusa yadnya. Ane kasembah resi yadnya sing anak dadi peranda dadi sulinggih. Napi resi yadnya nika? Kene ngaturang panora gegriya. Inggih, Bapak. To madan resi yadnya. Yadnya. Ewa yadnya nggih. Nggih, penakut kiri. Priya dalan agung. So makejang, so ngider-ngider buana, makejang, kaya panjak-panjake. Oleh Bali Utara, Bali Barat, Bali Timur, Bali Tengah, Bali Selatan, makejang, makupul. Ngaturang pangupakti. Ne, mula iraga alih. Nyangkepang rasa. Sitaning katur atur pangupakti. Ring ajeng Ida Betara. Inggih, Bapak. Ring kami mapan sementara begitu. Inggih. Bapa lakar laksana malu nak. Oh, kinten niki, Dun. Bangun, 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 sering ada bangun. Bapa lakar laksana malu. Oh, mantap. Wong laksamaneng sang juru tokén. Ngaturaken sembah pangubakti marang Negara. Ida Betara-betara sesuunan marwanteni Pura Kulawa. Para manekna. Sembah ingsun sareng sami. Pinaka juru tokén. Pangaturaken sasana kanta pribadi. Mugi-mugi kasuratan olih Ida Betara-betara. Marwanteni kana Pura Kulawa. Inggih. Nih. Nih, jani sing itu. Oh. Benar. Inggih. Taler saking ipun ten jagat manten pun itu. Oh. Inggih. Ida Nuryaning, Ida Medika. Inggih. Sidaning Ida nyaksiang makejang dumadak-dumadik, katrima tanda bakti. Inggih, Bapak. Nah, nih. Nah. Inggih. Sidaning jalan dagang tunas, penyerahan. Nunas di tekot-tekot. Ring Ida Sang Penanda. Kéwala panjak liu lantas kone. Lantas apa? Segera. Panjak, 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 panjak. Iya, panjak. Iya, pas pakai.